Chini Bubagra Pradyut Bikram Kishore Manikya Bahadur ki! Bubagra le choba nongkhorkha, chini bagwi khorang tisakha, bini yapri hao kwlai, Tipra hale kwlwi tongkha. Bwskangni 6 May 2022 Lukuthum pandano jai jai khe charwi tisanani bagwi khatung khajani bisingtwi luajilai tonglaikha YTF tei Tipra Mothani adongrok. Phasalo Tipra Mothani luajima bai khlaijaknai 59 Pecharthal Assembly Constituency eba hasteni Social Welfare Montri Santana Chakmani amchaio Santipur Rwngkholao Tipra Motha khlainai kotor lukuthum panda. Aro khurchatai klaio bwskangni chongmarino kitingwino abo phan phunukmani mari. Mothani lukuthum pandao narwai wngwi manjak phainai Bubagra Pradyut Kishore Manikya Debbarma, Tipra Mothani President Bijay Kumar Rangkhol, Deputy CEM Animesh Debbarma, MDC Dhirendra Debbarma, YTF President Runiel Debbarma, MDC Bidyut Debbarmano khobwi kubuni adongrok. Mothani kaichar political district ni 25,000 lukurok manjak phaibainai hwnwi saka MDC Bidyut Debbarma tei convener Subham Chakma. Belaino hambai. Tini chini oro Pecharthal block ni under o Santipur school ground o khwnabo Tipra Mothani chini Bubagra, Tipra Mothani Supremo bo phainai, chini President phainai BK Rangkhol, tai chini Deputy CM phainani hinwi chwng khwnajak, tai oroni chini EM tongnai Bhoboranjan Reang, tini MDC tongnai Dhirendra Debbarma, ke chini 90% samung tini complete wng thangkha. Tamoni bagwi hinkhe oro stage ni simi chengoi, oro dais o achuknani abo chengoi, mat ni arrangement joto thik wng thangkha. Oro o 150 jon volunteers ready tongo. Bwrwi rok ni bo prai 50 hoite 100 jon chini volunteers ready wng thangkha. Hinkhe chini i jaga o oro twi ni arrangement, chini oro o twi kwchang ni arrangement, je public phainai rok ni twi ni bagwi arrangement, tai oro o je phainai rok ni bisingo bahai khlai chini volunteers rok kaham khlaiwi tongnai, abono tumnai, aboni bisingo parking place tongo chini, parking chini oroni hakchalo tongnai, bo jagani simi chwng Bubagrano bike bai khlai rally khlai tubunai, chini bike bai khlaiwi chini 100-200 bike rok rally khlai tubunani aboni plan tongo, hingke chini oro o Arokha doptor no chwng kaham khlai sajak, chini oro health desk tongnai, je health ni problem kebo jodi problem wngkha kai, kebo jodi sori hamya wngkha kai, aboni bagwi bo tongnai, bwrwi rokni joto netri rok ready tongbaio, tar mane khanani chini je jeta jonosabha wngnai, oitihasik jeta jonosabha wngnai, aboni bagwi prostuti 90% complete. Iyaro o sangothonik block atta tongano, atta block ni bisingo Pecharthal jeta block, aroni chini besi main target. Oro hwnkhe chini manoniya Santana Chakma montri ni bo area, kintu bomtwi develop wngya, o abono kaham khlai naiwi ADC prosason ni bisingtwi bo tam tamo khlaijaknai, aborok jotto nainani bagwi no khwnabo jonojamayet. Aboni bagwi khwnabo chini aro bo Kanchanpur sangothonik block, Pecharthal sangothonik block, chini Panisagar, Papiasora, Chandipur khlaiwi total atta sangothonik block ni borok gathering wngnai. Chini target oro saka chini 20 hoite 25,000, chini abo lai phano mano, aboni bagwi no prostuti pakka wngwi tongkha. Tabuk sudu khwna chwng naisingwi tongo, jora 12ta ni simi chengoi continue jesuk mansak abo thangnai. Chini sikla, bwrwi rokni bodol, motha, abo jottono ekdom pakka wngwi 90% chini kam complete wngwi tongkha. Hambai. নমস্কার, এই মিডিয়া বন্ধুদের। আগামীকাল আমাদের পেচারতল শান্তিপুর গ্রাউন্ডে মহারাজার বিশাল ঐতিহাসিক জনসভা অনুষ্ঠিত হতে যাচ্ছে। আর সেই জনসভার জন্য আজকে আমাদের প্রায় আমাদের মাঠের ডেকোরেশন প্রায় সমাপ্তি এবং কিছুক্ষণের মধ্যে আমাদের সম্পূর্ণ স্টেজ এবং যা এখানে মাঠের কাজ রয়েছে তা সম্পন্ন হবে। এখানে উপস্থিত আছেন আমাদের এমডিসি সাহেব, এই মাননীয় বিদ্যুৎ দেববর্মা এবং আমাদের ব্লক প্রেসিডেন্ট বিমান চাকমা এবং সেক্রেটারি রাজীব চাকমা, আমাদের কনভেনার এই মহারাজা জনসভার যে প্রস্তুতি কমিটির যে কনভেনার শুভম চাকমা এবং আরও অন্যান্য নেতৃত্ব, ইনি আমার পাশে যিনি আছেন, এই দাদা পার্থজয় রিয়াং এবং সুপর্ণা কিসা, তাই ওনারা আমাদেরকে সহযোগিতা করার জন্য আজকে প্রায় 3-4 দিন ধরে বা গতকালও এসেছেন আমাদের এই এমডিসি সাহেব, যে মাঠে কাজ কীরকম চলছে আর কতটুকু বাকি রয়েছে, এগুলি আমাদেরকে সাজেশন এবং সহযোগিতা করার জন্য ওনারাও আজকে এসেছেন। তাই এখানে আপনাদের যে খকপিন এবং চিনিখরাংয়ের মাধ্যমে আমি সবাইকে আমন্ত্রণ করতে চাই যে এলাকাবাসীকে, যাহাতে আগামীকাল আগরতলার গত 12 তারিখ আগরতলার পরে দ্বিতীয় জনসভা যাতে এই ত্রিপুরা রাজ্যে মহারাজার এই জনসভা হয়ে ওঠে। তাই আমি সবাইকে নমস্কার এবং ধন্যবাদ জ্ঞাপন করে আমন্ত্রণ দিলাম সবাইকে। কাল দেখা হবে। Tipra Motha long live, Bubagra long live. আগামীকাল কয়টা ডিস্ট্রিক্ট এবং কতজন এখানে জনসমাগম হবে? এখানে প্রায় 20 থেকে 25 হাজার জনসমাগমের এই আশা করা যাচ্ছে এবং এই প্রোগ্রাম আমাদের প্রায় দুপুর 12টার সময় শুরু হবে। মহারাজ আসলে আমাদের প্রোগ্রামটা শুরু হয়ে যাবে। এখন বাকি কি কি প্রসেস, কালকে প্রোগ্রামের জন্য, সমাবেশের জন্য কি কি প্রস্তুতি নিয়েছেন আপনারা? মোটামুটি আমাদের এই মাঠের ডেকোরেশন এবং স্টেজ আর সাউন্ড তো এনেছি, আর বাকি যা যা অফিসিয়ালি যা প্রয়োজন দরকারি সেগুলি আমরা কমপ্লিট করে নিয়েছি। শুধু আজকে রাত্রের অপেক্ষা যে কাল সকাল হলে যে আমরা এখানে জমজমাট একটা ঐতিহাসিক যে জনসমাবেশ মহারাজাকে নিয়ে করব বলে।